Geutasai Januari han teuka. Tuha adat Keadilan Huköm, Ketua Gampông Muslim Nanggroe. Pimpinan Pemuda Ketua Gampông Huköm 12 Hati Keumala. Jaroe, jaroe lôn lapang lôn beucit tujoh, ranu lam bungkôh lôn jok teuka. Tamita gulée bak pasé peunayong, tamita gayong keu jicôh bijan. Jinoe teuhakée peutuka payong, tanda teurimong dara barô teuka. Buet dara barô teuka. Neudang jileukat keu payong kunéng, doa payong bahagia. Peuneugakan payong kunéng kami persilakan. Sambut dengan seumapa oleh Cikgu dari pihak dara barô. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil huril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi mujahidin nastahin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Segala pujoe saban-saban geutanyoe puwoe keu Po teu Allah, nyang toh lé kudrah dan iradah Droeneuh, ka neubi keu rombongan dara barô dari Gampông Peulanggahan, Keucamatan Kutaraja, Banda Aceh, ka trok nyoe ho u Meunasah Ampéh nyoe. Alhamdulillah. Seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe sanjong sajikan ateueh peumeurée alam Nabi nyang paleng rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Beserta keluarga dan sahabat dan nyang bandum nyang saban-saban memperjuangkan dan menegakkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyang ka pernah geuba umat manusia nyoe dari alam jahiliyah kepada alam Islamiyah nyang ka pernah beserta Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan beserta rusul. Kepemudaan nyang kamoe banggakan. Dengan adanya kompak pemuda satu desa, maka ahli bait di sinoe na neupeugét acara sederhana. Acara sederhana adalah acara seumapa. Cuman adat seumapa nyoe atra nèk peubah awai boleh. Lagèe ibarat pepatah ureueng tuha awai peugah, ngon ôn meuria hai aneuk teupeulak meunasah, teukat beurubah ngon awén lé. Nyang bèk taubah hai aneuk hai, nyang ka atra nèk teubah, leumpah tapayah bak tam taim. Di kamoe hideh di Peulanggahan, lagèe nyan adat. Bak droe jinoe kiban Ampéh nyoe. Adat Ampéh, adat nonton 20 sana luah. Yo, nyoe na. Nyoe na ka jeuet tamong dalam adat seumapa. Weh, nyoe masih ya. Kamoe dari tengah itu dia. Oke, mah, kamoe gampông ibu tadi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langèt ngon donya, nyang peujeuet uroe seureuta malam, nyang peujeuet Adam deungon Cut Hawa. Seulaweuet keu Nabi, saleuem keu insan. Assalamualaikum, Teungku lôn sapa. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Teungku di sinoe. Di pihak kamoe nyoe dari Peulanggahan meusanjong sapa. Lôn treun hideh di Peulanggahan lôn angkat keunoe. Hajat di kamoe nibak uroe nyoe sambong syedara. Alhamdulillah. Hajat di ka troh tanggoh ka sampoe. Nibak uroe nyoe meurumpok muka. Titah Sultan peusan bak kamoe, ngon lidah lôn nyoe geuyue sambong haba. Geuyue jak intat sidroe cut putroe. Dudoe saulako ka asoe kama. Amin. Nan linto barô, Maulina Effendi SE. Ureueng prihatin tampan lumpah na. Amin. Ayahanda Haji Zakaria SE. Ureueng geuh peuék nyan ureueng tangkoh Quran, taat agama. Amin. Ibunda Hajah Nuraidah SPD. Ureueng tadili nyan dikeue agama. Alhamdulillah. Dara barô Ulfa Maulana AMD. Ureueng di hati ni cantik rupa na. Alhamdulillah. Ayahanda Doktor Landes Hasballah almarhum. Amin. Neubri rabon buroh asoe syeuruga. Amin. Ibunda Doktor Anda Zahariawati. Neubri ya Rabbi buroh asoe syeuruga. Amin. Didik di peulangkahan meulangkah keunoe. Nyoe nibak uroe nyoe dara barô ka troh reumba. Alhamdulillah. Lôn jak seurah nibak uroe nyoe. Nyoe bak keuchik sinoe ngon bak imeum desa. Oh, tuan bisan, Teungku Haji Zakaria SE neulangkah keunoe. Nah, nah. Nyoe pat droe ka troh reumba. Lôn jak teurimong ngon dua jaroe. Judo saulako ka asoe kama. Alhamdulillah. Dudoe ngon tueng hai Teungku trinoh jaroe. Alamat nanggroe di ék di raya. Umpama jago dara barô lôn goh peunoh asoe, adak beupanyoe nyoe gohlom meusipa. Adat istiadat dara barô lôn gohlom lé meutuho. Saban kamoe nyoe mantan tak muda, nyoe meunan nyan. Itu lôn, itu lôn muda tak gara-gara depan. Tapi ndak beda adat Teungku hai bèk that bako. Nyang penting tanyoe uroe nyoe saboh agama. Óh jiwoe geuréh peulanggahan Kuta Raja Banda Aceh nyan pulang keu kamoe. Óh jiwoe keunoe meurasa hampéh Teungku nyoe. Na imeum tinggi nyoe. Rayeuk talaba memang di dalam gampông nyoe. Meutamah sidroe di dalam kaka. Aneuk tem pada dikon bak geutanyoe, óh seupôt uroe jiwoe lam rimba. Haba lôn balek titek geunantoe, dimeunoe bagoe geutanyoe uroe nyoe jara seumapa. Nyan bèk harab Teungku hai barang tuwoe. Oh. Sabab kamoe nyoe jiôh lôn panak. Alhamdulillah. Meubèk putôh, padum dalam, padum bungkôh kamoe bak keunoe. Nyan, ya. Meunyoe ka sot hana sapeue. Oh. Adak na kamoe bak sangka meudua kilo. Nyan kon atra kamoe bloe atra syedara babah. Alhamdulillah. Óh lheueh bungkôh barô bak keunoe. Nyan keuh na bèk soh jaroe aneuk woe bak ma. Teungku teurimong ngon dua jaroe, laén bak kamoe hana sapeue. Hai Teungku na. Guru seumangat muda sanato, muda óh noe dan phon sapa. Pulang keu gurèe nyang po teumpat nyoe, 12 jaroe di kamoe di peulanggahan ateueh jeumalah. Alhamdulillah. Tapi pun ada. Kamoe titip kau nyak, ladeh Banda Aceh. Banda Aceh ka teupeu dah meuntôn di teh. Kamoe di samping nyoe, habéh, habéh, habéh. Waalaikumsalam, lôn sambot salam. Ceurita lôn kheun syarat mulia. Yoh mata ila Nabi kheun-kheun, soe nyang teuôt saleuem, tadi ngon naleueng Tuhan Pencipta. Meukeue seumangat, muda sambinoe, jula that uroe lagèe trôn ka. Peue na halangan bak tajak keunoe, pakon kamoe deungon sampéng nyang susah pana, jih laju ka lhèe tareudit teuk lé uroe. Kamoe ka lheueh meupreh-preh ka. Hai kawan janji keudua tanyoe. Panyan lam bumi ni. Hai bawai keunoe lam barô leubah. Paléng awai, paléng teumpat kamoe nyanyi. Dara barô kok susah hantu nyan paléng awai. Nyang beujaré leubah inoe hat uroe. Mana tahu ni Pak Liga? Berat. Ni, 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 ni. Kupu na pe dum dah sapo. Pikir hana lalo dan beri. Banyak orang tua tahu. Tahu ni. Aduh. Nyang ka tapi nyang dulu nyoe baru gua muda, tapi yang dulu gua baru gua muda. Tapi jangan pun nak kena duplai buku dah kita di luar. Bunoe dah buku peugah keu barang dara barô po. Ngon dikrek buku dah di kilo teka. Ranok dah tak baik kan, pining dah tak bawa dah. Buku dia dah, anak gua mama. Kamu anak pikir keu barang buku po. Yang penting gua yang dah baru nak lupa. Yang mau kau ngobrol. Dapat ibadat atuh dan langkah kena. Ada tadi nyoe kena kena. Poh di meulhom peukong gata nyoe, bak masa jinoe tugaih SMA. Meunyoe ka ada mupat di atas, sapa tugaih ada. Ureueng tanyoe ka ada harga, ada nyan ada meuhat bak tanyoe. Ureueng tanyoe ngon peue ka pita. Nyoe dari masa hampir muda nyoe. Nyoe neupulang jinoe keu Banda Aceh nyoe duka. Nyoe lôn lakèe meu'ah bak Teungku sinoe. Kon salah kamoe teulat teuka. Kon salah jih, kon salah kamoe. Di salah moto bak Teungku keunoe inan dam pada roda. Pakon dijenggang. ka mirah até, pakon ditimbi ka mirah dada. Kan han ék kamoe bloe rombongan peulanggahan meusaboh HP. Mungkin meusiur pulsa. Cuman watèe kol bunoe bak Seulawah, pah HP baterai. Aduh, ya, ya. Watèe lôn karaoke sinyal ka hana. Allah pih mandum maté. Pulang HP peuninggal Cina. Guru seumangat rahmat meuhimpon, sampoe saleuem bandum syedara. Nyoe gantoe leubeh ranub meususon, gantoe paon taloe muka. Nyoe Teungku Kali nyang garang panton, mangat na phon-phon bak ureueng lingka. Adat meukawen pih that macam, kanun meureusam keu suka. Ramé ureueng, ramé ureueng tham, meuhadit mupham hai gurèe jadi. Jadi, sibeutôi irang dua belah ilôn, sineuk patah aneuk jang ban saboh kawan itu. Adat meukawen ngon masa sultan, jika padoman aturan MAA. Bèk tapaké ngon sabé rakan, sebab adat nyan lagèe agama. Ranub seulaseh leupeh sun, ranub hijoon tawök mua. Oh noe mada sukon, wasit bak ulôn ureueng nyang ban troh teuka. Ranub keuneuk ôn di gampông Juli, pih neukeunan di Lumpang Dua. Meu'ah desa lôn Tandong Kudanggi, beu Allah bri tanyoe bahgia. Puncak Seulawah manyang malon, siblah Seumurôn tanoh Cipaga. Meunan sigoe bak abang Ridwan Marihun, seudidai bak lôn ateueh Jimala. Ikrong teuntô nanggroe Lhokseumawe, aneuk buya treun sijudoe dua. Malam nyoe uroe kamoe di Banda Aceh di jaroe meuseubut. Rindu até lôn abang di gata. Itik kamoe bak titik nyoe tamong lam keubon. Meujadu ayôn taman istana. Ilôn hai abang hapon, hapon. Sang-sang dua thon kali gata. Bèk tutrek lé. Ana cukup sakét nyoe. Patut teutrek keu ureueng tajam aja. Kamoe di gata hampir nyoe piôh balah beutôi. Bukan balah tu baik. Orang Lhokseumawe di India terharu. Orang Melayu di tanah Deli. Abang yang tadi pandai merayu, mahu ditipu gadis. Jangan kau dengar bila dirayu, abang itu sudah punya isteri. Bini pertama orang Pekan Tutu, anak Pak Guru Haji Razali. Orang yang cantik badannya itu, maka itu lain lagi. Tapi kedua yang paling lucu, anak putu baru Tante Ernawawi. Sudah bergadang dia di malam ini, bertanding bahu ngon Bang Razali. Tapi boleh takoh pula, takoh tembak kaya dia. Nyoe wahé ibu nyoe ho dia. Nyoe ka meudak-dak nyoe ureueng nyoe. Putih-putih meudak, nyang putih that meudak. Wahé ibu keujam dia. Meunan adat meutam kamoe. Bila pagi kawan tujoh, dia ada puyuh kau muda. Leupiyuh dia dalam surga. Maaf, pun tujoh dalam surga. Hana ka pintu. Bona tulen teumanyong, teumanyong nyan apa ke? Jakut tu. Kalau dia peureulèe, dia peureulèe that. Emang dah hampir di nyan peureulèe. Ha, dulu tanya ada baru baju masalah soal makan, masakan tiba. Nyak, dia takun buah piku menghadapi hatam dajan. Sabab di kamoe agam nyan dah hampir nyan geulera. Nyak, dia takun buah piku menghadapi hatam dajan. Tetapi payah rodong nyan baru mau bilang. Di peulanggahan nyoe bunoe meuhat bèe gohlom bèe meuhong. Beurakan musong dalam istana. Ibu Doktor Zaherawati sebab ka na bagi buson. Sideungan bungong geuh that dijaga. Pulang ngon tanyong masalah masakan. Nyoe keudara baru tuan bantan beukaka. Nyoe hana. Alhamdulillah. Bunga itu mau rumah na untuk bangsa. Kalau di tengah malam urang merabah-rabah. Mira pat tigo nanggroe. Piôh siat dan toi masin. Baru rendah dalam waktu haji di Allah. Nanti mupakat minta lain. Betul. Meunyoe lagèe nyan lam peudong singkat. Pane na mangat ngon ureueng laén. Meunyoe lagèe nyan lam peudong adat. Payah that manjara malém. Buleuen beurota inoe lipat ubati malém gurèe teubang meusakan. Nyoe keudara baru tuan nyang bilang piana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di Banda Aceh hana meucat buleuen, meucat sumbeue nyang jaroe raja, meucat geuratèe meulabang papeuen, hantom ubah keunoe ureueng peulangkahan ubé nyang gata. Lôn di Banda Aceh ini lôn dayeueng, hana lôn pada donya. Meunyoe dara barô kamoe rumoh hana tueng, nyata akan tagun hana ubah. Nyoe tidak ada dikit bagi tukang. Umpama kata lu kena por berupiah deh. Ya meunan. Meunyoe biet hana tueng rombongan dara barô kamoe madu bujak dari mas. Dua ribu rumah partai dari Meudang Iwi nyan gampông ma. geupeugah tajam. Tanyoe dua beujeuet keu tanda wali. Tagenggam deungon RRI dua saboh meuja. Padé sayang kami puja gunong dôh. Ka abéh surôh muka barosa. Ka lôn teurimong tujoh bungkôh. Ngon jaroe sidroe ateueh di mata. Jaroe lôn sidroe lôn tuan beu-o sikureueng, lantoe lôn lôn sikam salam. Jaroe sikureueng lôn tuan beu-o lapan, lantoe puan pira asa. Jaroe lôn lapan lôn tuan beu-o tujoh, lantoe lôn sidroe mana sama kaya. Jaroe lôn tujoh lôn tuan beu-o nam, lantoe pinang cit peda lita. Jaroe lôn nam lôn tuan beu-o limong, lantoe buong simeulu jinam. Jaroe lôn limong lôn tuan beu-o peuet, lantoe jubeueng nami ata. Jaroe lôn peuet lôn tuan beu-o lhèe, hana teuma bunoe langsong muda. Jaroe lôn lhèe dua ulôn peuet, lantoe peuet kupi ngon mada. Jaroe lôn dua lôn tuan beu-o saboh, dipat jeumoe ka geulieng tiga. Bèk jidari tamong, wahé keubi jroh, bak di leumoh dilèe tapeugah haba. Nyoe na bacut keuh, aneuk nyoe haba teunaléng. Peue meusén awak nyoe dua, leubeh tandék aneuk nyoe di sita dakau. Bèk dua-dua ureueng tajak ata rumoh, benda tajak ata berdua lakau. Tawoe dua ureueng tajak ata rumoh. Nyoe Teungku Razali uroe nyoe neupinaan. Dara barô ngon linto barô teurakeh. Apabila aneuk nyoe di nang jalan rantau, bèk sampai dua bak dua uji, karena tajam rab dara barô. Aneuk meutuah, gata meutuah. Meunan kasih sayang lam rumah tangga, na tadeungoe? Na. Na tadeungoe? Na. Umpama Adam deungon Siti Hawa. Umpama Ibrahim deungon Sarah. Umpama Musa deungon Safura. Umpama Sulaiman deungon Bulkisah. Umpama Yusuf deungon Ti Zulaikha. Umpama Ali deungon Fatimah Zuhra. Umpama Muhammad deungon Khatijahul Kubra, Aisyah Ridha. Meunan kan, meunan kasih sayang gata dua dalam rumah tangga selama-lamanya. Amin. Aneuk meutuah gata bandua, sipama keu gata intan, tajahai aneuk beumubahgia. Saya tadoa bak ulôn tuan, poma peuingat aneuk bak gata. Geuraya saba taikot khutbah, bèk sagai aneuk tutoe nyang gasa, na lakoe gata meugaséh sayang. Óh siduek tatông bugok tabuka, sakét anggota tateupeue badan, tika éh lakoe, hai cahya mata, peugah tajaga uroe ngon malam. Peue nyang jipeugah bèk tameudawa, bèk mita cara macam-macam. Tapeusoe aneuk peujiôh juga, nyang ngaran Allah bèk takeurija. Meunan tajak-jak u tanoh haji. Bak kaum Nabi talingka-lingka, hutan tapeunah seudeukah beutabi, di na raseuki laén di gata. Bukan lé sayang geukalon panyang, maté sigoe phon, óh malam dula, kabur peunyakét nyan, seumbahyang keulimon, adat rumawan kana puataba. Beuteuga-teuga taék bak panyoe, tutot meunduroe luka bak dada. Gata-gata jahan, taseutalako, bèk tuwoe-tuwoe saweue-saweue ma. Ulôn peuingat bak gata intan, bantu lôn peusan bandua gata. Hana maté lôn, lôn woe bak Tuhan, silapeh kapan taboh lé gata. Bak uroe meugang hana lôn ingat, bèk lé tatanyong meunyoe uroe raya. Peue adak nasi nyang dua boh bulanong, meunyoe aneuk inong hana sajan ma. Mudah rezeki Tuhan bri kaya, gata bandua seulamat iman. Ah noe teumantong lôn peusan haba, patéh wasiet ngon seulamat dalam, ya Ilahi, po lôn ya Rabbi. Keu awaknyoe bri udép bahgia, beupanyang umu, mudah rezeki, rahmat beuneubri meuganda-ganda, oh ya Tuhanku. Beuneupeuamphon keu dosa kamoe, beuneupeuamphon lom dosa ureueng po rumoh nyoe. Beuneuteurimong doa kamoe, amin ya rabbal alamin.